Hello friends, welcome back to our channel. আজি আমি পুনৰ আলোচনা কৰিম আসাম ডাইৰেক্ট ৰিক্ৰুটমেন্ট এক্সামৰ বাবে ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন আনসাৰ সমূহ। আপোনালোকে যদি আগৰ কোৱেশ্চন আনসাৰ সমূহ চাব বিচাৰে তেনেহলে ভিডিঅৰ ডেসক্ৰিপচনত লিংক দিয়া আছে, আপোনালোকে গৈ চাব পাৰিব। তেনেহলে আহক দেৰি নকৰি আজিৰ ভিডিঅটো আৰম্ভ কৰো। আমাৰ ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো হৈছে The first session of the Assam Assembly was held in 15 July 1935, 7th April 1937, 12th May 1939, 15 June 1940. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে 7th April 1937. Next question. Who was the first Speaker of the Assam Assembly? Babu Basanta Kumar Das, Deveshwar Sharma, Lakheshwar Borua, Kuladhar Soliha. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে বাবু বসন্ত কুমাৰ দাস। Next question. Who is known as the father of Assamese prose literature? Bhattadev, Shankardev, Aniruddhadev, Madhavdev. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে Bhattadev. Next question. Which day will be observed as Rhino Day in Assam? 3rd July, 19 August, 22 September, 29 October. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে 22 September. Next question. The foundation of nationalist historiography in Assam was laid by S.K. Bhuya, Yogesh Chandra Datta, Tapan Roy Choudhury, Dwarkanath Ganguly. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে S.K. Bhuya. Next question. In which district the Sri Surya Pahar is located? Dhubri, Goalpara, Dorong, Chirang. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে গোৱালপাৰা। Next question. According to popular belief, how many siblings were engraved in Surya Pahar by Vyasa in order to build up as a second Kashi? 990, 999, 9999, 99999. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে 99999. Next question. Which Puran was composed in the Assam? Kalika Puran, Varun Puran, Vamana Puran, Saura Puran. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে Kalika Puran. Next question. Which actress wins the National Film Award for Best Child Artist for the year 2017? Bhanita Das, Rupali Das, Shikha Soikia, Niyar Soikia. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে Bhanita Das. Next question. Who directed the movie Village Rockstars, which won the Best Feature Film Swarna Kamal Award at the 65 National Film Awards? Jahnu Borua, Maloya Goswami, Rima Das, Munin Borua. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে Rima Das. Next question. Which one is the highest peak in Assam? Nilachal Peak, Laikei Peak, Patkai Peak, Kanduli Peak. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে Laikei Peak. Next question. Which one is the highest mountain range in Assam? Patkai Range, Namsa Range, Borail Range, Bethartoli Range. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে Borail Range. Next question. Total number of World Heritage Sites in Assam is 1, 2, 3, 5. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে
2. Next question. Which Shutia king established Shodhya as the second capital of Shutia kingdom? Birpal, Satyanarayan, Bijoydhwaj Pal, Ratnadhwaj Pal. এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে ৰত্নধ্বজ পাল।